Action. Mama. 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 Dai. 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 Daddy, daddy. Nani. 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 Oide. Oide. Ade. Oide. Chuday. Day. Dai. Day. Dodo. Dodo. Hi, Dodo. Hi, Dodo. Hi, Dod. Ayun. Awi. Awi. Harry. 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 Awi. Itayu. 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 Mushi. Mushi. Walang mo yun. Ishi. Mushi. Mushi. Sheshi. Mushi. Sheshi. Ako. Okay. Walang sasabihin si Chelsea. Shipping time. Walang sasabihin, no? Pero, Or sleeping now with Kira. Nene. Nene. Meron pa, pag nakita niya yung dal niya. Sinasabi, Bibi? Bibi? Yan. Si Kira. Ah, Kia. Kia. Hikaru. Lakit pose. Laki. Ay, maliit. Puro si lalaki, no? Kia. Hikaru. Kawawa naman. Nagtatawanan. Papa? Papa? Gusto ko yung pagtitawag niya, Papa. Daddy? Mas malambing. Mas malambing pag Papa. Papa? Papa, hayo. Shoo. Shoo. Pagkakita niya yung mikan. Mami. Oo, gano'n. Kan. Tapos susunod. Mikan. Ayun na. Mikan. Pima. Pipi. Pima. So, yun eh, pagka naging siya ng Mikan, hindi niya masabi kasi Mikan, kaya kan na lang siya. Pai, favorite ni Kuya. Apapa. Papa. Apapa.